Karbi Anglong arlo ke-ongdung ahavar along kedukdet arat aphan kapanongpon PMAY-G ahem kekim kepatangte si kethekpon long ke-ong. Bangso ahemso kekim ketangte do-an patangpon serak nangji pusi kedamtang Phaikuni niphai 28 arni Karbi Anglong Territorial Social Security Association pen pherangke amei along ningjepon. PMAY-G ahemso rat aphan kekim kerangpi pu pen ajok ke-ongdung ahemso kapatangpiponpe angbong pen lakha 25 Nilip MAC constituency along ta elonglo. Bangso ajok lamki lamphong ahemso asonsi nangmandetlo. Lasi Nilip constituency arlo PMAY-G ahem ketangte adim an patang nangji. Ahem kekim kepatangtedet atum along kacherapdun adai kedo atum aphan ingsai nangkokpo pusi KATSSA amaiphu Samson Ingti pen pherangke amei along ningjepon. PMAY pu hemso ta hamentu pen one arjuthu silet ta meme an angdenglo. Athe gov atum ateng lapen scheme ateng a project pulotangte, 2022 ke PMAY ke last a target ason kejutlo asonsi government atum a commitment ke kipi. 2022 ke keduk kelak heme jangre lapen atok ano kedo atum aphan an setame pachetang-et nangpo, pachetangvek nangpo pu a target lo 2022 an ke. Lapusi PMAY ahem ketangte abang ke ahoklo, dak Nilip ta isi a block lo, ladak ta karapne keklemklemne adim ke. Lapusi prapjin pen, prapjin pen abang ke nelitum mohop kevangji ahithi pini ke Bhomkuru lo. Nelitum Budhbar Bristi amatsi vangsi nelitum adon adon adim adim nelitum adim aklong kehumrisi nanglitum pherangke bitung aphan kachiningri pen alongtin kedamji aphan nelitum Budhbar arni pen amatsi nelitum pangcheng phitpo. Kedamtang apor ahut keduk kelak arat atum patta isi kaselamji aphan kamatha penang ra kesung do. Athe patta kaselamji pulote tangka akele kehang parpik ajok asai do-an ta ington nangkok titisi thekpon longlo. Laso ajoksi kedukdet Karbi arat atum nonpu anta longle apatta kave atumsi ongmunaklo puta ningjeponthu. Atheke longle apatta Karbi akhei atum kelong akadure along, la Karbi akhei aphan longle apatta akejoi pen kelong avarsai District Council mate KAAC ahin pen hitame kamatha piji aphan lapen circle tin atum hitame kejumhek ador pen patta kipi thekji aphan circular heihei notice mate tarpangthek kipi thekji aphansi nelitum kachiningri pon pedoji lapen nelitum keklem rapji aphansi alanglitum aphan phapon lapen arni ponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.